Assalamualaikum semuanya. Selamat bertemu kembali bersama channel Rohayati Junaidi. Kali ini saya akan memperkenalkan satu jenis tanaman yang ada di kebun kami. Kami menyebutnya pohon bidara. Pohon bidara ini tumbuh seperti perdu, batangnya kokoh, kayu pohonnya itu kuat sekali. Dia hidup berumpun, kemudian daunnya kecil-kecil, bulat seperti hati gitu. Nah, dia memiliki buah yang bergerigi seperti belimbing. Itu bentuknya bulat kecil, mirip cermai. Ketika buahnya ini masih muda, warnanya hijau, kemudian berubah menjadi oranye dan berubah lagi menjadi merah. Nah, ketika kita buka yang udah matang ini, memiliki biji di dalamnya itu warnanya itu krem begitu ya, bulat kecil. Pokoknya mirip seperti cermai. Nah, rasanya itu seperti rasa ada manis dan asam, agak peher kalau kata orang Sunda itu. Nah, atau peher itu apa bahasa Indonesianya. Nah, kalau di tempat kami buahnya itu dijadikan obat untuk obat batuk. Jadi kalau batuk, buah yang sudah matang yang merah ini dimakan langsung begitu saja, itu sebagai obat batuk. Nah, itulah namanya pohon bidara. Nah, tentu saja mungkin ini bidara ini di tempat lain ada namanya sendiri ya. Nah, kira-kira di tempat Anda semuanya ini pohon seperti ini dan buah seperti ini namanya apa? Yang pasti buahnya enak dimakan, seger, manis ketika dia sudah berwarna merah gitu. Terima kasih, semoga video ini bermanfaat dan menambah wawasan pengetahuan tentang tanaman, serta memberikan semangat spirit untuk tetap berkebun. Selamat berkebun, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.